la belle vie. Joyeux anniversaire, tit-tig. Joyeux anniversaire, tit-tig. 2 jours avant, c'est bientôt l'anniversaire. Au bord de l'eau. Petit poème au bord de l'eau, puisque un autre de mes rêves serait évidemment d'aller flâner au bord de l'eau. Pourquoi pas s'offrir une petite barque. Mais ça peut être sympa, hein, s'offrir une petite barque au bord de l'eau. Ici un petit poème, donc. S'asseoir tous deux au bord d'un flot qui passe, le voir passer, tous deux. S'il glisse un nuage en l'espace, le voir glisser. À l'horizon, s'il fume un toit de chaume, le voir fumer. Aux alentours, si quelques fleurs embaument, s'en embaumer. Si quelques fruits où les abeilles goûtent, tentent, y goûter. Si quelques oiseaux dans les bois qui l'écoutent, chantent, écouter. Si quelques oiseaux dans les bois qui l'écoutent, chantent, écouter. Entendre au pied du saule où l'eau murmure, l'eau murmurer. Ne pas sentir, tant que ce rêve dure, le temps durer, mais n'apportant de passion profonde qu'à s'adorer, sans nul souci des querelles du monde, les ignorer, et seul, heureux devant tout ce qui lasse, sans se lasser, sentir l'amour devant tout ce qui passe, ne point passer. En voyage. Je partais pour un long voyage, en wagon, tapis dans mon coin, j'écoutais fuir l'aigu sillage du sifflet dans la nuit au loin, je goûtais la vague indolence, l'état obscur et somnolent, où fait tomber, sans qu'on y pense, le train qui bourdonne en roulant, et je ne m'apercevais guère, indifférent de bonne foi, qu'une jeune fille et sa mère, jeune fille, une minette évidemment, faisaient route à côté de moi. Elles se parlaient à voix basse, c'était comme un bruit de frisson, le bruit qu'on entend quand on passe près d'un nid le long d'un buisson. Et bientôt elles se blottirent, leurs fronts l'un vers l'autre penchés, comme 2 gouttes d'eau s'attirent, dès que les bords se sont touchés, puis, joue à joue, avec tendresse, elles se firent toutes deux un oreiller de leurs caresses, sous la lampe, aux rayons laiteux. L'enfant sur le bras de Mastal avait laissé poser sa main, qui reflétait comme une opale, la moiteur d'un jour incertain, une main de 16 ans à peine, la manchette l'ombrait un peu, l'azur d'une petite veine la nuançait comme un fil bleu. Elle pendait molle et dormante, et je ne sais si mon regard pressentit qu'elle était charmante, ou la rencontra par hasard, mais je m'étais tourné vers elle, sollicité sans le savoir, on dirait que la grâce appelle, avant même qu'on l'ait pu voir. Heureux, me dis-je, le touriste que cette main-là guiderait, et ce songe me rendait triste, un vœu n'éclos que d'un regret. Cependant glissaient les campagnes, sous les fougueux rouleaux de fer, et le profil noir des montagnes ondulait ainsi qu'une mer, force étrange de la rencontre. Le cœur le moins prime-sautier, d'un lambeau d'azur qui se montre, improvise un ciel tout entier, une enfant d'or, une étrangère, dont la main paraît à demi, et ce peu d'elle me suggère un vœu de bonheur infini. Je la rêve inconnue encore, sur ce peu de réalité, belle de tout ce que j'ignore, et du possible illimité. Je rêve qu'une main si blanche, d'un si confiant abandon,
ne peut être que sûre et franche, et se donnerait tout de bon. Bienheureux l'homme qu'au passage cette main fine enchaînerait, calme à jamais sage. Vitry, 5 minutes d'arrêt. À ces mots criés sur la voie, le couple d'anges s'éveilla, battit des ailes avec joie et disparut. Je restai là. Cet enfant qu'un autre eût suivi, je me la laissais enlever. Un voyage, telle est la vie, pour ceux qui n'osent que rêver. Sonnait. En ces temps où le cœur éclot pour s'avilir, où des races de sang fatigués dégénèrent, tu nous épargneras, Suzanne, enfant prospère, de voir en toi la fleur du genre humain pâlir. Deux artistes puissants sont jaloux d'embellir en toi l'âme immortelle et l'argile éphémère. Le Dieu de la nature et celui de ta mère, l'un travaille à t'orner et l'autre à t'ennoblir. L'enfant de Bethléem façonne sa caresse, ta grâce, où cependant des enfants de la Grèce sourit encore aux yeux le modèle invaincu. Et par cette alliance ingénument profonde, dans une même femme auront un jour vécu l'un et l'autre idéal, qui divise le monde. Enfantillage. Madame, vous étiez petite, j'avais 12 ans, vous oubliez vos courtisans bien vite. Je ne voyais que vous au jeu parmi les autres, mes doigts frôlaient parfois les vôtres, un peu. Comme à la première visite, faite au rosier, le papillon, sans appuyer, palpite, et de feuille en feuille, hésitant, s'approche et n'ose monter droit au miel que la rose lui tend. Tremblant de ses premières fièvres, mon cœur n'osait voler droit des doigts qu'il baisait aux lèvres. Je sentais en moi tour à tour plaisir et peine, un mélange d'aise et de gêne, l'amour. L'amour à 12 ans, oui, madame, et vous aussi, n'aviez-vous pas quelques soucis de femme? Vous faisiez beaucoup d'embarras, très occupé, de votre robe, une poupée au bras. Si j'adorais trop tôt, poète, vos petits pieds, trop tôt belle, vous me courbiez la tête. Nous menâmes si bien un soir le badinage, que nous nous mîmes en ménage, pour voir. Vous parliez des bijoux de noces, moi du serment, car nous étions différemment précoces. On fit la dînette, on dansa. Vous prétendîtes qu'il n'est noces proprement dites sans ça. Vous goûtiez la plaisanterie, tant que bientôt j'osais vous appeler tout haut chérie. Et je vous ai, car je rêvais, baisé la joue. Depuis ce jour-là, je ne joue jamais. Aux Tuileries, tu les feras pleurer, enfants belles et chéris, tous ces bambins, hommes futurs, qui plus tard suspendront leur jeune rêverie aux cils câlins de tes yeux purs. Ils aiment de ta voix la roulade sonore, mais plus tard ils sentiront mieux ce qu'ils peuvent à peine y discerner encore, le timbre au charme impérieux. Ils touchent sans jamais en sentir de brûlure tes boucles pleines de rayons, dont l'or fait ressembler ta fauve chevelure à celle des petits lions. Ils ne devinent pas, au jeu où tu te mêles, qu'en leur jetant au cou tes bras, rieuse, indifférente et douce, tu décèles tout le mal que tu leur feras. Tu t'exerces déjà quand tu crois que tu joues en leur abandonnant ton front. Tes lèvres ont déjà, plus faite que tes joues, la grâce dont ils souffriront. Fort en thème. Vous aviez l'âge où flotte encore la double natte sur le dos, mais où l'enfant qu'elle décore sans le prix de pareil fardeau. L'âge où l'œil déjà nous évite, quand, sous des vêtements moins courts, devant sa mère, droit et vite, on va tous les matins au cours, où déjà l'on pince les lèvres au tutoiement d'un grand garçon, las un peu des tendresses mièvres,
pour la poupée au cœur de son. Alors mon idéal suprême n'était pas l'inouï bonheur en aimant d'être aimé moi-même, mais d'en mourir avec honneur, de vous arracher votre estime sous les tenailles des bourreaux dans un martyre magnanime, car les enfants sont des héros. Si les enfants ont l'air timides, c'est qu'ils n'osent que soupirer, se sentant le cœur intrépide, mais trop humble pour espérer. Comme un page épris d'une reine, je n'avais d'autre ambition que de ramasser dans l'arène votre gant au pied d'un lion. Mais une demoiselle sage ne laisse pas traîner son gant, le vôtre un jour sur mon passage échappa de vos doigts pourtant. Oh, ce fut bien involontaire, mais j'en frémis. Comment laisser sous vos yeux votre gant par terre, que je n'avais qu'à me baisser? C'était au parloir du collège, pas un lion sur mon chemin. Allons, courage, me disais-je, le devoir me poussait la main. Mais mon trouble demandait grâce au défi de ce gant perdu, et c'est le dernier de ma classe, madame, qui vous l'a rendu. Voilà, quelques petites poésies à l'occasion de Heureux anniversaire, petit tigre, ou petit lion. De la part de Petit Lion, voilà. La belle vie. Oui, on se devait quand même de terminer par la belle vie.